Twazindukanye igikorwa uyu munsi cyo gushika ku bantu basanzwe bagwariye muri ibi bitaro byo ku Musaga, ariho dusanzwe turangurira imirimo. Nagira ngo manze nsigure umuntu n'uwundi muri vyose ico ari cyo, kugira ngo kumbure ico gikorwa mushobore gutahura, n'abatwumva batahure ico ari cyo. Umuntu n'uwundi ni ishyirahamwe nk'uko muvyumva izina ribivuga, ni ishyirahamwe rigizwe n'abantu batandukanye b'imico yose, bakaba bagiye hamwe kugira ngo bafashanye. Murabona muri vyose nta muntu yigira, umuntu agirwa n'uwundi. Rero ni ishyirahamwe ryemewe imbere y'amategeko, tukaba turiserukira imbere y'amategeko. Iki gikorwa rero ni igikorwa kimwe mu bindi bikorwa bisanzwe birangurwa n'iri shyirahamwe. Turafasha n'abandi, cyane cyane abatishoboye, tukongera tugaterera no mu bikorwa by'iterambere mu gihugu, cyane cyane aho dusanzwe turangurira imirimo, ariko n'ahandi turashobora kubirangurira kuko risanzwe ari ishyirahamwe ryemewe imbere y'amategeko kandi rirangurira imirimo mu gihugu cyose. Rero iki gikorwa cy'uyu munsi twariyumviriye, twiyumvira ko twoshyiraho umunsi witiriwe umuntu n'uwundi muri byose. Rero nk'uko twavyiyumviriye, tukaba uno munsi twahereye ku bikorwa byo kwinonora imitsi nk'uko twama tubikora, tukaba tuja kubandaniza ibikorwa vyacu inyuma y'umutaga dusangira agafanta, kubera ari ibikorwa vyitiriwe umuntu n'uwundi muri vyose. Hama iki gikorwa rero twabonye ko tuzocifasha ngo twisangize, kandi hariho abamerewe nabi basanzwe bari aho dutuye. Twashoboye rero kuza nk'uko mwavyiboneye kuraba abagwayi bari ngaha, harimwo ba ntaho nikora, hakabamwo n'abandi bakitswa n'amagara. Twashoboye kuraba abantu 26 bari muri ibi bitaro. Twashoboye kandi no gusohora umwe yari asanzwe afunge, bo ntitwavuga ko yari afunzwe, ariko vyari vyamwankiye ko ariha fagitire, akaba yarakiri ngaho kugira ngo ashobore kwitunganya. Twumvise rero yuko afite ico kibazo, twaciye twiyumvira ko twomusohora ibi bitaro, akaba ico gikorwa duhejeje gukora. Twafashije n'abandi basanzwe bagwariye muri ibi bitaro ba ntaho nikora, ariko bafise amikoro make, tukaba twabahaye aka enveloppe kabasahiriza kugira ngo bashobore kuba baronka ico bashira ku munwa, hejuru y'ako gafashanyo kandi twahaye n'abandi basanzwe bari muri ibi bitaro. Nagira ngireho kandi nshimira abanywanyi bageze iri shirahamwe. Nk'uko mwavyiboneye kuva dutangura ibikorwa, ibi twakoze nivyo vyavuye mu maboko yabo, kandi n'ubu barabibandanya, tukaba tubashimiye. Ego, ku vy'ukuri igikorwa kiki ni igikorwa ciza, ntawe utogitera amashurwe. Twifuza ko n'abandi bavyumva bofatira akarorero. Turazi ko hari n'abandi babikora, natwe tubikora ku rugero rwacu dushoboye, ariko hariho n'ababa bashoboye kudusumvya, bakaba babikora ahandi baherereye canke no ngaha bagasoba bakahashika, kuko twabonye ko hariho abantu bakiri ngaha kubera amafagitire batashoboye kuriha kugira basohoke. Ntivyakunze ko tubasohora bose, twakoze ibyo duhambije, n'abandi bobonerwaho boshobora kuza bakagira ico baterereye kugira ngo abo nabo bakitswe n'amagara kandi batagira ukuntu basohoka bashobore gusohoka ibi bitaro, kandi ivyo bari igikorwa ciza cyane kuko ni igikorwa cyo gushima.